Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA masat 3 dap 2, masat 1 dap dung ginra, Manmaw ginwang Hkawan Bang makau kaw October 12 ya shana de, hkying 4 manit 10 aten daram hta, dai ginra mayan, shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshan dap ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA ni hkap shingla gasat ai lam na chye lu ai. Hkawan Bang lahta kaw shinlam la nga ai Myen hpyen gumshan dap, n-gun latsa daram re ai hpung ni nmawk maga de shamu shamawt yu wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai lam na chye lu ai. Dai shana hkying 8 manit 24 aten daram hta mung, Myen hpyen gumshan dap Hkalaya 237 ni kawn, Hkuli Na Lai mare shinggan hkauna pa mayan de 81 mama ngu lu maram lu ai, laknak kaba ni gap bang ai lam nga ai sha n-ga, Nawngling mare shinggan hkauna pa maga de mung, laknak kaba gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai October 10 ya shana hkying 9 aten daram hta mung, Hkalaya 237 dap ni da sai kawn, Hkuli Na Lai mare makau hkauna pa de, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba ni gap bang ai lam na chye lu ai.